Mae'r Vatican, lle mae'r pab yn byw, yn wlad fach iawn yng nghanol dinas Rhufain yn yr Eidal. A phan fydd pab newydd yn cael ei ddewis, mae newyddiadurwyr dros y byd yn mynd yno i wylio. Ond sut mae pab newydd yn cael ei ethol? Wel, y bobl yma, sef cardinaliaid, sy'n dewis pwy fydd y pab newydd. Maen nhw'n dod at ei gilydd o bob cwr o'r byd i gwrdd mewn conclaf. Mae'r gair conclaf yn dod o'r iaith Lladin ac yn golygu gydag allwedd. Mae hyn achos bod cardinaliaid yn cael eu cloi yng Nghapel Sistina dros gyfnod o ethol y pab. Dydyn nhw ddim yn cael siarad gyda neb o'r tu allan tan iddyn nhw wneud penderfyniad. Maen nhw'n pleidleisio yn gyfrinachol dwywaith y dydd. Ac ar ôl pob pleidlais, maen nhw'n ei llosgi mewn ffwrnais arbennig yng nghefn y capel. Mae'r mwg yn dod allan o simnau arbennig. Ac os bydd y mwg yn ddu, mae'n golygu nad yw'r cardinaliaid wedi dewis pab. Ond os yw'r mwg yn wyn, mae'n golygu bod pab newydd wedi cael ei ethol. Yn fuan wedyn, mae'r pab newydd yn dod allan i'r balconi ar Basilica San Pedr i gyfarch y dorf. Blwyddyn i heddiw bydd etholiad Senedd Cymru, lle bydd pobl dros y wlad yn taro pleidlais i benderfynu pwy maen nhw eisiau i'w cynrychioli nhw. Mae tipyn y newid yn yr etholiad nesaf gyda nifer yr aelodau yn y Senedd yn codi o 60 i 96. A phobl 16 a 17 oed nawr yn gallu pleidleisio hefyd. Beth a gyffroes, mae fe'n newid mawr. Fi'n credu, mae fe'n mynd i fod yn rhywbeth gyffroes gwahanol, fi'n rili edrych mlaen. Wel, mae un pleidlais byddai fi'n gallu rhoi yn falle'n cael effaith yn y hir dymor dros rhywbeth. Ond pa faterion sy'n bwysig iddyn nhw? Fi'n credu mae lot o bethau yn mynd mlaen yng nghefn Gwlad Cymru ar hyn o bryd sydd falle bach o broblem. Ni'n gweld bod problemau diffyg trafnidiaeth cyhoeddus a band eang israddol. Fi'n credu mae mwy o aelodau yn mynd i sicrhau bod mwy o gynrychiolaeth i'r ardaloedd, i'r ardaloedd gwledig yma. Un issue mawr dwi'n credu bod angen gweld newid yn yr economi, oherwydd fel person ifanc, dwi'n gweld stad yr economi yn un wael mwyn i fi yn y dyfodol falle prynu tŷ, a mae'n edrych yn amhosib ar y foment. Mae Bethan yn teithio i lawer o ysgolion yn dysgu mwy i ddisgyblion am y Senedd. Mae'r bwrdd yma wedi dechrau. Dyma maen nhw'n deall maen nhw'n mynd i fod yn pleidleisio am y tro cyntaf. Tro cyntaf nhw'n cael defnyddio eu llais. Mae rhai ar dan ac yn falch iawn o gael defnyddio eu pleidlais, felly mae'n hyfryd iawn gweld. Ar ôl i'r pleidleisio orffen, bydd y blaid fwyaf yn dewis eu harweinydd i ddod yn brif weinidog. A phobl ifanc dan 18 oed yn cael llais am y tro cyntaf. Cwrdd ag ysgol miloedd o filltiroedd i ffwrdd. Dyma prosiect arbennig sy'n uno Ysgol Pontyfrenin ger Abertawe ac ysgol yng nghanol Wcrain. Mae'n rili drysdi fel meddwl beth maen nhw wedi mynd trwy, ond dwi'n teimlo ffodus iawn bod ni'n gallu siarad gyda nhw. Ar y dyfodol, os mae mwy o'n ysgolion yn wneud hwn, bydd yn codi anwybyddiaeth am rhywbeth mawr. Mae'r plant yma yn Wcrain yn union fel plant o unrhyw wlad, ond maen nhw'n byw drwy ryfel. Yn ôl y prif weinidog Keir Starmer, mae'r cynllun hwn yn holl bwysig felly i sefyll gyda phlant Wcrain. Cafodd yr ysgol ei gwahodd i rhif 10 Downing Street, sef cartref y prif weinidog i lansio'r bartneriaeth. Roedd mynd i Downing Street yn profiad wych oherwydd wedi dysgu dim lot o pobl yn gallu mynd i 10 Downing Street. A o'n i wedi dysgu lot fawr am sut mae Wcrain yn mynd trwy a beth oedd wedi digwydd. Ac yn ôl ei hathrawes, mae'r profiad wedi bod yn werthfawr. Mae fe'n holl bwysig i fi fel athrawes oherwydd mae'n bwysig i'r disgyblion i ddeall am beth sy'n mynd ymlaen yn Wcrain, ond hefyd i fod yn ddinasyddion ac i gwybod bod yna ffordd maen nhw'n gallu helpu. Cefnogi plant miloedd o filltiroedd i ffwrdd, a gwneud ffrindiau newydd hefyd, a gobeithio creu partneriaeth cryf at y dyfodol.